Mabel, apa yang kau lakukan? Terlalu senang akan mengunjungi Diesel besok? Apa? Kau batalkan perjalananmu. Tadinya kau kan senang. Kau cemas tidak akan akur dengan teman-teman Diesel. Mungkin aku bisa bantu. Ayo. Akan kuceritakan tentang teman baikku yang namanya Mariposa, dan dia itu peri kupu-kupu. Mariposa tinggal di Flutterfield yang sangat jauh, kerajaan yang jauh dan terpisah dari Fairytopia. Karena dikelilingi oleh Skizai, makhluk buas yang ingin memakan peri kupu-kupu. Aku lapar akan peri kupu-kupu. Selama berabad-abad, setiap malam tiba, peri kupu-kupu bersembunyi. Hingga suatu hari, seorang peri ajaib bernama Marabella memenuhi pepohonan dengan bunga-bunga bercahaya yang indah, yang cahayanya tak pernah padam selama ia hidup. Oh, cahaya! Aku tak tahan cahaya! Aku takut cahaya! Para peri kupu-kupu menjadikan Marabella ratu mereka. Dan setiap peri di kerajaan senang melupakan dunia di luar kota mereka yang dilindungi cahaya. Iya, hampir setiap peri. Apa kau bercanda? Hei! Kukira kau akan pergi ke pesta denganku malam ini. Aku mau pergi, tapi... Tapi? Kau tahu aku tak pandai berpesta. Aku tak bisa berkata apa-apa. Kau kan bisa menghabiskan waktu denganku. Aku bisa habiskan waktu denganmu di sini. Ayo duduklah. Aku ingin menunjukkan sesuatu. Oh, maaf ya. Memangnya ada tulisan cemilan skizait di atas dahiku? Aku datang untuk menyingkirkanmu dari ujung cahaya. Lagi. Tenang saja. Ini cukup terang. Aku janji. Sekarang lihat ke langit. Apa yang kau lihat? Hidupku berlalu di hadapanku. Ayo pergi. Tunggu saja. Wow. Indah, bukan? Terkadang aku mencari bentuk di atas sana. Misalnya pemana? Kau lihat? Tidak. Aku tidak melihatnya. Kau harus menghubungkan titiknya. Itu sabuknya, itu panah dan anak panah. Oh, benar. Kau lihatlah benda-benda di langit. Terkadang aku membayangkan tempat di luar Flutterfield, tempat yang hanya bisa dibaca di buku. Baik. Aku mengerti kenapa kau menyukai ini. Cahayanya! Mataku! Mataku! Aku tidak melihat. Kutarik ucapanku. Ayo. Kau harus tidur. Mariposa. Kau duluan saja, aku akan cepat tidur, aku janji. Kali ini tidak akan bangun kesiangan. Mariposa. Willa, aku tidak. Kau kesiangan dan kita akan terlambat kerja.